Assalomu alaykum hurmatli ahli Instagram. Fasada xudash 7 metr shusas. Срочный под бизнес гостиница Мекаги Акоба ин видео. Короче, арендраму я сразу гуфтам өрем. Некрасова ko'cha, Pushti prezidentskiy maktab bashsas, asari ko'cha 100 metr, 200 metr ham tu darunba daromdanba. Короче, men bahaybat. Men auguli safed devol, to vay ugli safed devola. Короче, 7 va darunash 24 metr shusas. Hozir men darunash ham shuma ba obzor buna. Faqat injaba hozir dalli moment sharoit mayxel 2 grad agar xudo xohlab nasib bo'lsa, anam xelkada xushro'kada bardoshda gостиница пасница любой чискунет мушуд. Мен пештара хоно, манин хоно ҳаст, и дарунашо боякта анам хе хонеш аст. Короче, дарозигеш 24 метр, интунокеш 37 метр. 2 град агар худо хоҳад насиб бошад, акем гусен ки ман ба салекак пул зарул аз барои ҳамон муфришам гусен. Фараз кунед, Некрасов ko'cha, Pushti prezidentskiy maktabba 8 sotux zamin buромсас, нархаш чанд пул ба меарзад. Комментария наистеретон, xudo xohlab nasib bo'lsa ki agar qiziq kunad agar direct va plus monitor man narxasha mogam shumba. Короче, axirash menja hozir devom nakadagi men tunukaki vayka yuksen, yakta anamen kunjakash mana anam jesh saleka ko'scha. Xudo xohlab nasib bo'lsa, inam devolchaka greton mushud. Короче, judoyam bahaybat, joy kalon. Miktagi odam faqat tekst mukunada yakta xushro'ka bardorad mushud. Hamotona nazdinam chand pul va mearzdagi bo'shad kommentariya plus monitor. Men shoma narxashki mogam xudo xohlab.